Shwmae na a chroeso i'r wers Arlunio yma gydag Adobe Express. Yn y wers yma fyddwn ni'n dysgu sut i greu ffenest liw fendigedig. Nawr, mae yna naws nadoligaidd i'r wers yma, ond wrth gwrs allwch chi ddefnyddio'r dechneg yma i gynhyrchu ffenest liw ar gyfer unrhyw adeg o'r flwyddyn gydag unrhyw ddelwedd ynddi, nid just yr angel fel welwch chi gyda fi. Diolch o galon i'n ffrind ni Susan, un o gymuned athrawon Adobe lan yn yr Alban, nath ddyfeisio'r wers yma yn gynta a'i recordio hi yn Saesneg. Right, dewch i ni gael neidio mewn de a clatio bant. Dyma ni ar dudalen cartref Adobe Express. Os oes angen newid yr iaith arnoch chi, cliciwch ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. Ewch i'r gosodiadau neu settings yn Saesneg, a fan hyn yn y ffenest gosodiadau newidwch yr iaith o'r Saesneg i'r Gymraeg, sef y dewis cyntaf ar dop y rhestr. Wel, ar y dudalen cartref, sgroliwch lawr a cliciwch ar y botwm mawr oren sy'n dweud creu llun mwyn agor golygydd Arlunio Express. Nawr, ni'n mynd i greu templed, felly ar y chwith, os nad wedi dewis yn barod, dewiswch templedi, ac yna, cliciwch ar y botwm llwyd sy'n dweud cynhyrchu tudalen lliwio. Nawr, mewn fan hyn, allwn ni deipio ein sbardun. Wel, dyma ni dewch i ni gael teipio disgrifiad o'n ffenest liw nadoligaidd. Gyda hwnna di teipio, cliciwch ar cynhyrchu ar y gwaelod i weld y 4 dewis a gewn ni. Wel, dyma ni 4 dewis hyfryd. Allwch chi hyd yn oed clicio ar cynhyrchu mwy os licech chi weld rhagor o ddewisiadau. Cliciwch ar eich ffefryn mwyn i ychwanegu fe i'r cynfas. A beth ni'n mynd i wneud yn gyntaf yw rhoi fframyn crwn o amgylch y cylch yma. Felly i wneud hynny, dewch draw i'r cornel top ochr chwith, dewiswch brwsh, a ni'n mynd i ddefnyddio y brwsh crwn caled sydd ar gael i ni fan hyn yn automatig, gyda ffaint D fel sydd gyda ni'n automatig, ond dewch ni gael dod lawr y maint y brwsh, rhywle rhwng y 10 a'r 20. Rhywbeth fel yna. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw tynnu llun cylch o amgylch y cylch allanol. Nawr, os nad yw e'n daclus, fel yn ni fan hyn, peidiwch y phoeni, oherwydd pan ych chi'n dod i orffen y cylch, oedwch, peidiwch y gadael y botwm i fynd, a chi'n gweld nawr allai, gyda'r botwm y llygoden dal lawr, allai gael cylch crwn perffaith o amgylch yr un cyntaf. Right, wel mae angen i ni nawr i dorri yr darlun yma yn ddarnau gwydr. Felly dewch i ni gael troi'r modd lliwio i ffwrdd am dymau bach. Clicio hwnna i ddiffodd y modd lliwio. Beth sy'n angen wneud yw torri ein siapiau ni i fyny gyda'r brwsh paint yma. Chi'n gweld, fel ein bod ni'n creu darnau o wydr yn y ffenest liw. A'i rownd y cylch allanol yn gyntaf. Nawr, dwi'n mynd i wneud yr un peth yn dod o ymyl y cylch mewnol at yr angel i hun. Allwch chi oedi i gael llinell syth, fel wnaethon ni i greu'r cylch allanol na. Dewch i ni gael mynd rownd yr llun cyfan yn ychwanegu'r llinellau yma. Nawr bod chi'n gwneud hwnna, ewch i'r darnau yma a defnyddiwch drionglau y tro yma i dorri'r darnau mawr o wydr yn ddarnau llai. Wel, dyna ni wedi creu ein ffenest liw, mae'n amser i ni ddechrau lliwio mewn. Felly, ar y chwith, dewch draw i ddewis y botwm llenwi, a dewiswch liw ar gyfer y gwydr. Nawr gallwn fod yn eich hoff liw chi. Dwi'n mynd i fynd am y glas golau hyfryd yma sydd fan hyn. A beth dwi'n mynd i wneud yw just dechrau clicio ar rhai o'r darnau gwydr. Dim bob un, just rai ar hap o amgylch y llun. A nawr, dwi'n mynd i ddewis fersiwn mwy golau o'r lliw glas yma. Felly, gyda'r lliw glas wedi ddewis, beth dwi'n mynd i wneud yw clicio ar y botwm yma fan hyn i agor mwy o liwiau, a dwi'n mynd i fynd i'r personol. Nawr, dyma'r lliw glas sydd gyda ni reit nawr ar hyn o bryd. Felly, os ydw i eisiau fersiwn mwy golau, allai lusgo o fewn y sgwarin yma, i'r chwith ac i fyny i gael fersiwn mwy golau. Dewch i ni gael llenwi rhagor o'r darnau gwydr. Ac yn olaf te, beth am fersiwn mwy tywyll? Felly dewch i ni gael mynd nôl i'r botwm mwy o liwiau yma. A'r tro yma, dwi'n mynd i lusgo i lawr ac
i'r dde a llenwi rhagor o'r paneli gwydr. Wel hyfryd, beth am y cylch allanol te? Wel, dewiswch liw arall sydd gyda chi fan hyn, neu allwch chi fynd i'r swatches fan hyn a dewis lliw arall o fan hyn. Dwi'n mynd i ddewis falle yr porffor hyfryd yma, ac unwaith to, dwi'n mynd i glicio ar hap a rai o'r paneli gwydr sydd da ni o amgylch y ffenest liw. Ac unwaith eto, dwi'n mynd i fynd a dewis fersiwn mwy gole o'r lliw porffor yma, a dewis lliwio rai o'r darnau gwydr unwaith eto. Ac unwaith to, beth am fersiwn tywyllach hefyd, rhywbeth fel hyn. A dyna ni wedi llenwi y darnau gwydr o amgylch yr angel gyda gwahanol fathau o'r un lliw porffor. Wel, nawr ni wedi cyrraedd yr angel ei hun, felly dewch i ni gael felly dechrau gyda'r darn hawdda, sef y melyn yma. Nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio'r melyn yma ar gyfer yr adenydd, a dwi hefyd yn mynd i ddefnyddio'r melyn ar gyfer yr eirgylch yma fan hyn uwch I phen hi. Nawr, nesa, dwi yn mynd i gymysgu lliw ar gyfer y croen. Nawr, mwyn dod o hyd I liw croen, y lle gorau I ddechrau, falle bod hwn yn swnio'n ryfedd, yw oren. Nawr, gyda oren wedi ddewis, allwch chi glicio ar y botwm mwy o liwiau. Nawr, beth ddewch chi o hyd I fan hyn o dan oren yw bob lliw croen, a dweud y gwir, o dan yr hael. Oherwydd, os ewch chi i'r cornel top ochr chwith, I chi'n mynd I gael lliw croen goleiach. Ond wrth ddod lawr ac o amgylch fel hyn, I ni'n mynd I gallu dewis llwyth o wahanol liwiau croen. Felly dewch I ni gael dewis un o'r rheina ac ychwanegu hwnna i'r gwyneb, i'r gwddf hefyd, a peidiwch ac anghofio am y dwylo a hyd yn oed y traed efallai. Nesa dwi'n mynd I feddwl am y gwallt. Wel, eto, allwch chi ddewis lliw gwallt, oren, melyn fan hyn, neu, wrth gwrs, allwch chi ddechrau gyda'r oren, a mynd mewn i'n mwy o'r liwiau fan hyn, a allwch chi gymysgu'r holl fod lawr i'r brown tywyll lawr fel hyn, lawr I ddi draw fel hyn, iawn, llwyd gwyn lan yr ochr chwith. Dwi'n mynd I fynd am frown tywyll hyfryd rhywbeth fel na. A unwaith I chi'n hapus gyda hwnna, cliciwch wrth gwrs I lenwi gwallt yr angel gyda'r lliw I chi wedi dewis. Wel, rydyn ni bron iawn ar ben, ond dewch I ni gael rhoi gwen i'r angel yma. Dewch I ni gael mynd nôl i'r brwsh arferol fan hyn, gyda phaint di, lawr y maint y brwsh eto, just o dan yr ugen, a dewch I ni gael zoomo mewn. Allwch chi zoomo mewn gan ddefnyddio yr botwm yma fan hyn. Ni zoomo mewn I ryw 400%. Ychwanegu smotyn yr un i'r ddwy lyged. Ac yna hanner cylch oedi, dyna ni. A chi'n gweld mae Express yn mynd I droi hwnna'n siap perffaith I ni. Dyna ni. A nawr allai zoomo nôl mas I ffitio'r dudalen. Nawr, yr unig beth dwi heb wneud yw lliwio gwisg yr angel, oherwydd lliw y cefndir i'r gwyn yma. Dewch I ni gael gweld y cefndir falle mewn rhyw liw arall, enghraifft llwyd, fel falle y wal gerrig mewn eglwys. A chi'n gweld fan hyn bod angen I ni liwio gwisg yr angel. Felly eto dewch draw i'r llenwi, dewis paint lliw gwyn, a clicio I lenwi. Wel, dyna ni, mae hwnna'n hyfryd. Mae un beth arall licen I wneud, sef roi llewyrch i'r eirgylch a hefyd i'r adenydd. Felly, I wneud hynny, dwi'n mynd I fynd nôl i'r brwsh, a dwi'n mynd I ddewis brwsh gwahanol, sef y brwsh tonfeddal. A gyda phaint lliw oren, be dwi'n mynd I wneud? Dod lan ar maint ychydig, a nawr, mae eisiau ni droi'r modd lliwio nôl ymlaen. Oherwydd beth allai wneud gyda'r modd lliwio yna nawr ymlaen yw just peintio. Dyma ni chydig bach o lewyrch. Bach o sglein eiraidd. A chi'n gweld mae e'n sefyll o fewn yr adenydd. Dwi wedi mynd ar y linell ddi fyna. Chi'n gweld? Felly cofiwch allwch chi ddadwneud unrhyw gamgymeriad. Dyna ni rhywbeth fel yna. A wedyn falle yna I ddod lawr a maint y brwsh. Mwyn rhoi chydig o sglein o amgylch top yr eirgylch. A dyna ni. Allwch chi newid lliw y cefndir I beth bynnag hoffech chi, ond cofiwch hefyd bod modd I adael yn dryloyw hefyd.
A dyna chi wedi gorffen. Cofiwch enwi eich ffeil, a allwch chi lawr lwytho hwnna fel PNG i'w ddefnyddio, neu rhannu fe, gan ddefnyddio rhannu, cyhoeddi i'r we, neu wrth fynd yn ôl i dudalen cartref Express, allwch chi hyd yn oed ddechrau prosiect sgwâr newydd fel hyn, dod mewn a'ch darlun hyfryd o eich stwff ar y chwith fan hyn. A nawr, allwch chi greu cerdyn Nadolig gwych fan hyn. Wel, dyna ni te wedi gorffen. Ges i lwyth o hwyl yn neud y weithgaredd yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau hefyd. Athrawon, os licech chi gael gwybod am ragor o adnoddau a gweithgareddau allwch chi wneud gydag Adobe Express yn rhad ac am ddim, yna dilynwch y ddolen sydd ar waelod y sgrin nawr i ymuno â'r cylch lythyr. Wel, dyna ni. Welai chi tro nesa. Hwyl am nawr.